in the snow. Look how big it is. A video. Amy, I must get into the pole north. Ya, sácalo, sácalo, sácalo. Mírate. Un día de nevada en Toronto. Este es mi driveway, bueno, mi garaje, mi vía para ir para el garaje. Ahora sí, welcome to Canada. Es todo lo que cayó de nieve, como pueden ver aquí. So the one snow I have to clean up. So, everybody, me imagino que todo el mundo se pregunta por qué no tengo una máquina. Me gusta hacer todo manual.